The bass and make them holla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Hari Jumat ini, Bang, yang penuh berkah. Iya, Bang. Insyaallah kita diberikan Allah sehat, Nikmat. Sehat iman, sehat nage, Badan. Juga sehat badan. Iya, betul betul, Bang. Moga nih rezeki juga lancar, Bang. Iya. Jadi, Bang, intinya nih, Bang, alhamdulillah nih pagi hari yang cerah Iya ini benar nih. Bang. Cerah benar hari ini, Bang, eh. Ini kita manfaatin nih buat latihan. Iya. Kira-kira bisa nih, Bang, eh, latihan sejurus dua jurus mah buat pemanasan kali. Ya, kalau namanya buat latihan pagi-pagi gini emang enak sih buat nyari keringat. Ah, apalagi harinya cerah gini nih, Bang, eh. Tuh. Iya. Aduh. Tuh kita lagi di apa nih, pokoknya di dak tempat kita begawe. Iya, benar, Bang. Ah. Tapi nih, Bang, yang namanya pembukaan mah tetap begitu badan insya Allah kena terik matahari jadi sehat. Benar, Bang, benar. Biar Iya. kata suara Israk nih, Bang. Iya. Dan lagi tadi habis ngopi sih. Iya. Iya. Ngomong-ngomong udah nyarap nih, Bang. Ah, kalau nyarap dulu betul kita. Iya. Kan baru ngopi, mau kena rokok. Oh, oke deh. Emang ya. Iya, kita Sahabat-sahabat encang-encing, pok babe. Oh iya, Babe. benar, Bang, benar. Nih, pokoknya jangan lupa nih hari Jumat. Yang laki-laki ntar. Iya. Sholat Jumat. Benar, jangan males nih, ya. Kan Jumat itu cuma seminggu sekali. Benar nggak, Bang? Benar. Jadi budaya Betawi harus kita pertahankan. Kalau bukan kita, siapa lagi, Bang? Benar, Bang, benar, benar. Betawi. Wih, Ya, Bang, kita latihan dulu deh, Bang, yuk. Iya deh, ngomong-ngomong kita mulai nih. Siap, Ya, siap. Bang. Siap, Bang. Nih, Bang, Oke, Bang, kita mulai nih ya. Dari gaya begini, Bang. Insya Allah bisa kesini, Bang. Tuh. Wih, mantap, Tuh, Bang. Bang. Wih. Ya, alhamdulillah tadi kita habis latihan. Nah, sekarang tinggal persiapan buat sholat Jumat. Ya, sekian dulu video ini kita buat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.